Mandibuze ukuba abantwana bakhe bafuna abenzele ntoni na? Angenza ntoni ukususa intlungu ezintliziyweni zabo? Yinyaniso emsulwa le yokuba abantwana bakaMajola bayahlupheka. Kodwa bafuna ukwazi kuqala ukuba ngaba uzimisele na ukubaxolisa apholise inxeba abanalo. Kuba ukuba wongeza kweli nxeba ngokwala ukuzalisa umnqweno wabo, akukho gqirha naxhwele linokuhlangula abantwana bakhe ekufeni. Umntwana omhle uthi le ngcwabangcwaba ikhoyo apha yinkohlakalo embi. Ukuba eli bandla liyathembisa ukuba aluphinde lenze kungcola, uzimisele ukwenza nantoni na elithi makayenze. Sifuna inkosi isizele nomawethu esambonelwa yinkosi yethu umfi uzame imvula. Funda, funde. Mna ke andimazi nalapho akhoyo lo mawenu. Ningamphuthuma ke ukuba niyamazi, yizani naye. Abantu, nguwe lo? Utsho kade mphuthume. Mfokabawo ungathini ukuba unobantu asuke azibuyele? Ungathi yimpazamo leyo? Impazamo kanjani? Nditsho ke kule meko kukuyo. Ha? Noba ndinegunya lozapha ekhaya nanini na? Ndiyayiqonda loo nto kabawo. Kodwa ke ukuba unobantu athi kanti uyakukhumbula, asuke anyanzelise eze apha ekhaya, ukhumbule ukhuselekile kula maqaba kuba kaloku uhamba nomntwana. Angahamba noba kuphi na apho athanda khona. Khawume kabawo, uve ntoni? Udibene nabantu basemjika ngoba uye edolophini? Ndidibene nomntu wasemjika. Nobantu uyaphila loo hlotyana kabawo. Kodwa ingxaki ibonakala kwimbonakalo yakhe. Ukhona phaa egumbini lakho ukulindele nomntwana. Nobantu. Nobantu. Inene ingxaki le nyanam. Mhlawumbi bafuna nje thuba elaneleyo. Le nto esanda kwenzeka inoba imkhathaze gqitha. Kungaba njalo bawo. Kodwa ke sekuyiveki engalali tu apha ekhaya. Emini ukhwela ihashi lakhe emke. Okanye azulazule phaa ethafeni. Yaye akathethi namntu. Oku komntu onedimoni. Mhlawumbi ubaleka mna nomfundisi Williams. Okanye ucinga soze iqonde into yoba uyanyanzelwa kulo mtshato wakho wesibini. Hayi bawa kunjalo. Ayinguwe ingengomfundisi Williams. Inkosikazi yakhe. Molweni ke ma. Ewe. Hamba nawe labele. Nicinga uba uphilile nje, akazi noba uphi, noba usemjika okanye entshiqo. Unyanisile akanamdla ngomyeni wakhe, unomdla ngomntana wakhe. Hayi suka, ayikho loo nto. Angangazi uba umyeni wakhe uphina njengoba esazi sonke esibiza ngamagama ethu. Nam ke ndixakwa yiloo nto. Ukuba uyazazi apho akhoyo, kutheni engazikhathazi ngokufuna ukuqonda apho umyeni achitha khona iimini nobusuku? Ndinomsi. Andikuva mfondini. Akundiva. Unyanisile akundiva. Mandenje nje. Unabantu inalungelo lini kulo mzi? Ngumfazi wakho. Mfazi wam womtshato. Ewe. Uthe womtshato? Ewe, womtshato. Eke. Uyaqonda uba ngomso amawethu ayakundilobolela kwaBhaca? Ndiyayiqonda loo nto. Ngoku ndisithatha phi isandla sokuba ngumfazi wam womtshato xa kunjalo? Ndiyakuva ke ngoku jola inkomo. Kodwa ke kodwa ekuthweni. Kwazo phezulu. Ndaze ndakuva Zwindi. Ingaba ezi nkomo zezalobolela inkosi? Mthatheni nimse kulaa ndlu kabawo. Koba ngcono emntwaneni. Major. Nobantu. Tyhini. Kutheni ungezanga nayo izulu yazongoma ngekumnandi kangaka nje babelapha? Saphinde nze nangelinye ixesha. Ndisaya kwagcaga emtshatweni khona phela lalini. Kufanelekile uba ndiye nakanjani na. Hayi suka, andikwazi uba wathinini. Awusenguye tu la Major ndimaziyo. Awusenabubele, hayi suka. Beyond the swelling flood, beyond the swelling flood, beyond the swelling flood, we meet to part no more. Phesheya komlambo, phesheya komlambo, phesheya komlambo, sohlangana khona. Sohlangana khona, sohlangana khona, sohlangana khona, phesheya komlambo. Phesheya komlambo, phesheya komlambo, phesheya komlambo, sohlangana khona. Phesheya komlambo, phesheya komlambo, phesheya.